Навукова-практычны семінар «Дзень поля» праводзіцца ў Баранавіцкім раёне ўжо восьмы год запар, з тых самых часоў, як гаспадарка «Крошын» стала абласной эксперыментальнай базай па выпрабаванні перадавых тэхналогій па хімічнай абароне раслін, якія распрацоўвае буйная расійская кампанія. Інавацыйныя прэпараты дапамагаюць эфектыўна змагацца з хваробамі, пустазеллем, а таксама спрыяюць найлепшай рэгуляцыі росту пасеваў. На современном этапе развития и производства продукции растениеводства, наверное, уже невозможно получить хороший результат без применения средств защиты, как в борьбе с сорной растительностью, так и в защите от вредоносных объектов. Это касается как вредителей, так и болезней, потому что в связи с массовым посевом различных культур развитие данных вредоносных объектов увеличивается, а не уменьшается с каждым годом. И эффект и экономический какой-то результат невозможно получить без применения пестицидов. На пяці эксперыментальных палях «Крошына» праводзяцца выпрабаванні сістэм хімічнай абароны на такіх культурах, як азімая пшаніца, яравы ячмень, азімы рапс, цукровыя буракі і кукуруза. Штогод пазнаёміцца з вынікамі выпрабаванняў сюды прыязджаюць аграрыі з усіх куткоў Беларусі. Сёлета ў двухдзённым семінары ўзялі ўдзел каля 60 прадстаўнікоў Гродзенскай вобласці. Гэта галоўныя аграномы гаспадарак, спецыялісты інспекцыі па абароне раслін і ўпраўленняў сельскай гаспадаркі і харчавання райвыканкамаў. Очень важно идти в ногу со временем, а вот именно демонстрация нового, передового, значит, оно очень важно. Также еще немаловажное значение имеет для того, чтобы вот молодежь, которая приходит в сельское хозяйство, чтобы у нее было на практике посмотреть, поучиться, перенять опыт. Даже вот на нашем вот опыте, если не применять средства защиты растений, конечно, посевы зарастут, урожайность мы, конечно, недополучим. А при нынешней теперь затраты на семена и не сделать полную общую защиту средств растений, соответственно, ну, придем к убыли, а не к прибыли. У Баранавіцкім раёне, менавіта ў гаспадарцы «Крошын», як упэўніліся ўдзельнікі семінара, сістэма хімічнай абароны раслін наладжана і працуе добра. А гэта дае падставы спадзявацца на высокі ўраджай. Алена Ракуць, Людміла Салдзіна, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».